Lari aku. Oh, minah Ida Sang Hyang Triwisesa. Guna Jawa, guna Bali. Wah. Kita sang apa kita? Wah, kena suara dan segala macam. Wah, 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 wah. Manusa sawiji. Anu, buta, gala. Kalaning aku ngarang parikana. Waduh, buta ya. Nang akasa. Aumiang para déwata-déwati. Muang alu widyadara widyadari. Ratu Betari pada masolah mangda rahayu suci tur nirmala ring sekala lan niskala panyajeng jagaté sami. Ida Ratu. Oh, Jogjaku maring Gunung Agung. Kita masolah mangda. Inemah dening Sang Hyang Terakhir. Muang widyadara widyadari. Lan niskala panyajeng jagaté sami. Saku maring Gunung Agung. Tumeton maring Catus Pada. Jemah dening Sang Hyang Catur Buana. Wong kala buta durga budaya. Ratu Betari, pamrita masalah mangda rahayu suci tur nirmala ring sekala. Tumuju kumaring Setra Gandabaya. Amat dening Hyang Hyang Bagawati. Muang buta kala buta kali. Suci tur nirmala ring sekala lan niskala. Oke. Aku piprayang rangsuk marikanan kawisésan. Oh, belum aku Siwa Geni Murti. Ayang Surya, andar sering miteranku kali. Murti maring kanang lidati. Sang Hyang Surya Geni Buluk. Sang Hyang Candi Geni Murti. Malingga maring kiwa tengen. Sang Hyang Siwa Ketu. Malingga maring ungkur. Sang Hyang Siwa Geni Murti. Malingga maring ada. Nika. Awi sayang. Awi sayang. Eh, sang apa kita mangké ngeluaken? Warahakené Sang Wawu Prapta. Kadiang paran, kadiang paran kita mangké. Ini kita. Wah, wah.